Nyob zoo os ib tsoom phooj ywg nrog rau tsoom niam tsoom txiv nrog rau tsoom saib txhua leej txhua tus saum huab saum cua no nawb. Hnub no rov qab los ntsib nej dua nawb. Hnub no yog hnub tim 15 lub 3 hlis ntuj xyoo 2021 nawb. Ntawm no ces kuv muab tsab xov xwm los ntawm ib tug niam tsev Hmoob Yaj uas yog peb tus muam kiag hauv tsev nawb. No nws thov kom kuv muab nws tsab xov xwm no coj los tso coj los tshaj tawm dua ib zaug ntxiv uas nws yog tsab xov xwm es ob hnub ntawm hnub tim 11 lub 1 hlis ntuj xyoo 2021 uas yog nws tus txiv los yog peb tus yawm yij tus yawg laus no nws mus kawm es nws tau ploj lawm es ua rau lawv cov niam tub txhawj xeeb heev es nws tau tso xov xwm nrhiav nws tus txiv no na yom. Tab sis tam sim no ces nws nrhiav tau nws tus txiv los yog peb tus yawg laus los yog peb tus yawm yij lawm, nws haj tseem muaj txoj sia nyob, tiam sis mas yog nws caum hluas nkauj mus nrog hluas nkauj nyob lawm xwb no na. Tiam sis tam sim no ces nws txiav txim yuav tus hluas nkauj los yog tus niam yau no lawm ces nws muab lawv pab niam tub tso pov tseg lawm ces nws tsis yuav lawv pab niam tub lawm no na. Nws yog peb tus muam kiag hauv tsev na, ces nws tus txiv yog tus daim duab ntawm nruab nrab no na, ho nws tus txiv tus niam yau ces yog tus daim duab sab tom ntug no no na. Ces nws tus txiv txiav txim siab yuav niam yau lawm ces nws tus txiv tsis yuav lawv pab niam tub lawm no ces yeej pab lawv tu siab thiab hlub lawv kawg los ua tsis tau li cas pab tsis tau li cas li na. Niaj hnub no ces plaub ntug yeej tseem hais tsis tau tiav li na, ces xyov thaum twg mam li hais tiav na. Tus niam tsev Hmoob Yaj los yog peb tus muam kiag hauv tsev no, nws lub npe hu ua Maiv Nas no na, nws yog tus daim duab nyob sab laug no na. Tag nrho ib tsoom phooj ywg nrog rau tsoom niam tsoom txiv tsoom saib txhua leej txhua tus saum huab saum cua los yog hauv YouTube no na, thov nej ho ua siab ntev mloog thiab ho tau hnov thiab tau pom lawm no los thov ho pab muab fi los yog muab share mus kom txog rau nws cov niam tais thiab cov niam laus thiab tshwj xeeb tshaj plaws yog tus tij laug Pov Thoj no na, nyob rau teb chaws Australia no na. 10 lub xyoo dhau los uas nws tau pais kho mob ib zaug txog rau tid es lawv tau hlub thiab pab txhawb dej siab rau nws heev. Tam sim no nws lub neej nyob txom nyem ntsuav ua neej ntxuag kua muag xwb, nws tu siab heev li. Tsis hais cov phooj cov ywg los yog cov niam cov txiv nrog rau tsoom saib txhua leej txhua tus nyob rau txawv teb chaws los yog rau teb chaws Nplog, yog hais tias leej twg tau pom thiab tau hnov lawm no los thov pab muab share thiab muab fi mus kom txog rau nws cov niam tais thiab cov niam laus thiab tshwj xeeb tshaj plaws yog tus tij laug Pov Thoj no na, nyob teb chaws Australia no na. Yog tias cov niam tais los yog cov niam laus los yog tus tij laug Pov Thoj li nws tau hais los no, nej ho tau hnov nws tsab xov xwm thiab tau pom lawm no los yog hais tias nej tseem hlub thiab nco txog nws no los nej ho hu xov tooj los nrog nws tham no na. Ntawm no kuv los ntsib nej li no lawm xwb na. Ces nej ho npaj siab saib thiab mloog nws ho yuav los piav nws lub neej los yog nws tsab xov xwm puag thaum nws tus txiv pawv ploj los rau tam sim no thaum nws nrhiav tau seb nyuaj siab thiab tu siab thiab chim siab npaum li cas no na. Nws los piav nws lub neej rau nej mloog txuas ntxiv mus na, nej ho npaj siab mloog nws piav mus na. Nyob zoo, hnub no kuv yuav rov qab los piav txog kuv lub neej. Kuv yog tus niam tsev uas ob peb hnub ntawm lub 1 hlis thib 11 kuv tau tso tsab xov xwm nrhiav kuv tus txiv no na. Nrhiav tus txiv, kuv tus tsa tuaj mus kawm nyob rau nram nroog Vias Cas ntawd es tau pawv tau ploj ntawd lawm na. Kuv qhia rau nej hais tias tam sim no nws tsis tau tuag, kuv twb nrhiav tau laib nws lawm na. Es nim no kuv yog ib tug niam tsev, kuv lub npe hu ua Maiv Nas no. Kuv tus txiv lub npe hu ua Vias Phom no, nws khiav mus nrog tus hluas nkauj lub npe hu ua Ntxawm Muas no na. Nws lub npe hu ua Ntxawm Muas no nyob rau puag pem Xam Tawb Xam Nyam, lub zos Huab Nis puag pem na. Es tus ntxawm ntawd tuaj ua xaum hoo ngas rau puag nram Vias, ces nws thiaj tuaj pom kuv tus txiv, kuv tus txiv thiaj mus ntsib nws, ces nkawd thiaj sib pom sib paub, ces nws thiaj tau muab kuv tus txiv nyiag coj khiav rau puag pem lub zos Xam Tawb pem lawm. Ces Nim no kuv thiaj tso kuv tsab xov xwm ntawd nrhiav mus txog ces lawv lub teb chaws ntawd lawv lub zos nws thiaj pom, lawv thiaj hu xov tooj tuaj qhia kuv. Ces tam sim no kuv thiaj li no cov no thiaj li muab khoo tua rov qab los rau kuv lawm nawb. Es tam sim no nws coj nws tus hluas nkauj uas hu ua Ntxawm ntawd los txog tsev los txog kuv lawm nawb. Tab sis nim no nkawd kuj tsis yog ob tug neeg txim txiaj, nkawd kuj tsis yog ib tug neeg uas nco txog tias kuv tseem yog nkawd tus poj niam no, nkawd yeej tsis no tes tias kuv yog nkawd tus poj niam no lawm. Ces nkawd los txog los nkawd yeej tsis quav ntsej kuv li, nkawd los nyob npej xwm xwm, nkawd tsis los mus ham kwv ham tij, nkawd tsis los mus ham kuv tej neej tsa, nkawd tsis los mus ham nkawd cov kwv tij. Ces tam sim no ces peb ua plaub ntxhov qas nyo, tab sis mas peb twb sib fooj mus txog rau puag tom xam lawm na, peb sib fooj mus txog puag tom xam loj lawm, tab sis lawv tseem tsis tau los txiav txim rau peb. Lawv twb txiav tau ib qhaab lawm tab sis vim tias tau ho tsis tau sib nrauj tu taws los yog hais tias kuv tus txiv los mus teb rau lawv hais tias nws tsis yuav kuv lawm, nws yuav yuav tus hluas nkauj ntawd xwb. Vim tus hluas nkauj ntawd ua txhua yam zoo rau nws lawm, o nws lub siab tag nrho, o nws lub cai tag nrho, nws toob kas li cas tus hluas nkauj ntawd ua laib txhij tag nrho rau nws lawm ces nws tsis yuav kuv lawm no, ces nws yuav yuav tus hluas nkauj ntawd xwb no ces no thiaj li tias yog nws tsis kam yuav kuv lawm no ces kom nws muab nyiaj 41 lab los xa kuv no, tab sis mas nkawd muab tsis tau nyiaj los xa kuv na, nkawd nrhiav tsis tau nyiaj los xa kuv ces tam sim no nom tsis tau pub peb sib nrauj, ces tseem yuav rov qab ncua mus txog rau vas thib 24 lub 4 hlis ntuj no, mam li rov qab hais ib qhaab vim tias lub sij hawm ncua ntawd no yog ncua los rau nkawd ib niam txiv ntawd mus nrhiav nyiaj los xa kuv xwb nawb. Ces yog hnub twg nkawd nrhiav tau nyiaj los xa kuv hnub ntawd lawm ces lawv thiaj li yuav ua daim ntawv nrauj no rau wb ib niam txiv no. Ces yog li ntawd kuv yuav ua no, yog tias thaum twg wb sib nrauj tag los puas wb sib hais wb cov plaub no lawm tiav li cas kuv mam li rov qab qhia tuaj rau nej sawv daws tau paub tau hnov txog rau ntawm wb lub neej saib zoo li cas mus. Thov kom nej sawv daws soj ntsuam tom qab ntxiv mus nawb, vim tias cov plaub no tseem tsis tau tag. Es kuv yuav hais rau txhua leej txhua tus nyob rau lub qab ntiaj teb no hais tias kuv tus txiv yog tus neeg kuv hlub kuv nco, vim tias kuv twb hlub hlub nws nco nco nws kuv thiaj li tso nws mus kawm, kom nws los ib tug neeg txim txiaj, los ib tug txiv tsev kom zoo, yuav los txhawb yuav los nqa peb lub neej los yog pem suab, tab sis vim yog nws ua ib tug neeg tsis xav li kuv xav, nws xav li nws lub siab xwb, nws thiaj li ua dog dig zoo yog li ntawd ces peb thiaj li, nws thiaj li los ua peb lub neej tawg tas li no lawm xwb os. Es kuv hais rau nej hais tias tsis hais rau cov nyob hauv teb chaws Nplog no los yog nyob txawv teb chaws, yog leej twg tau hnov kuv tsab xov xwm uas no thiab tsab xov xwm tag los thaum uas kuv tso xov xwm nrhiav kuv tus txiv ntawd lawm ces kuv yeej xav tias nej yeej yuav tsum hlub tshua kuv thiab. Yog thaum twg nej hnov thiab nej pom txog kuv lawm, thov nej hlub kuv, thov nej txhob tso kuv pov tseg. Muaj dab tsi los nej yuav tsum nco ntsoov hu xov tooj rov qab los rau kuv, thiab muaj dab tsi los nej yuav tsum nco ntsoov tias tshuav peb pab niam tub ntsuag ntsuag no nyob tom qab tsis muaj twg hlub tsis muaj leej twg pab nawb. Es nws khiav yuav niam yau ces nws muab peb pab niam tub tso pov tseg, kuv muaj peb tug me nyuam, ob tug me nyuam ntxhais ib tug me nyuam tub. Ob tug me nyuam ntxhais ces tus hlob muaj 12 xyoos, tus yau muaj 10 xyoo, tus tub ntxawg nws muaj 8 xyoo. Yog li ntawd peb pab niam tub thiaj li nyob, peb txom txom nyem. Tam sim no peb tsis muaj txiv lawm, peb txom txom nyem. Yog leej twg hlub tshua peb no ces thov hu xov tooj los rau peb thiab txhawb dej siab rau peb os nawb. Tsis hais nyob rau teb chaws Nplog los yog nyob txawv teb chaws, nyob rau Amelikas teb mus rau Fab Kis teb, tshwj xeeb tshaj plaws kuv yuav thov hais rau kuv ib tsoom phooj ywg uas nyob rau Australia na, vim tias yav tag los thaum 97 ntawd kuv tau tuaj mus txog rau lub teb chaws Australia ntawd. Tib los kuv cov phooj ywg ntawd yuav nco qab zoo kuv thiab. Niam laus Mauv thiab cov viv ncaus Mos thiab Aiv, Hnub, Paj, Maiv Nyiaj thiab Zuag thiab Iab, nej puas nco qab txog kuv lawm? Thaum ub kuv tuaj nrog nej nyob, kuv tuaj nrog nej mus ncig ua si, peb mus thoob thiaj txhua txhua qhov chaw, kuv tseem nco nco qab txog nej nawb. Kuv yog Maiv Nas na, kuv yog tus Maiv Nas puag xyoo 97 kuv tuaj kho mob rau nej teb chaws, kuv tuaj kho kuv lub qhov ncauj nas, tej zaum nej yuav nco qab zoo kuv lawm thiab nawb. Kuv yog tus ntawd, cas kuv ncaim nej los tau 20 lub xyoo no, kuv hu xov tooj los hu tsis laib rau nej hlo li lawm, nej nyob li cas lawm xwb os? Nej puas tseem nyob txhij txhua zoo li thaum ub kuv tuaj nrog nej nyob lawm na? Kuv nco nco nej os, kuv nco nco nej tab sis kuv hu tsis tau xov tooj rau nej lawm. Yog hais tias nej hnov lawm no ces thov nej hu xov tooj los rau kuv, los nrog kuv tham vim tias kuv los ua lub neej nyob ntxuaj kua muag xwb, kuv nco nco nej na. Kuv nco nco nej os, thiab kuv yuav hais txog kuv tus tij laug na, tus tij laug es hu tij laug Pov no na, tij laug Pov Thoj, es doctor Pov Thoj na na, doctor Pov Thoj ntawd na. Nyab nej nyob li cas los nyab Pov thiab tij Pov, nej nyob li cas, nej puas nco qab txog kuv los? Kuv yog Maiv Nas na, kuv nco nco nyab neb os, ob peb xyoos no neb nyob li cas noj li cas lawm xwb, neb puas nco qab txog kuv lawm tij laug Pov? Thiab niam laus Mauv, tij laug Xais, tij laug Voos, thiab txiv laus Mab thiab niam laus Mab, nej puas nyob zoo os? Nyab Nplooj thiab tij laug Nplooj, niam tais ne nyob zoo li cas lawm xwb? Kuv nco nco nej, nej nyob li cas lawm xwb? Vim tias kuv ncaim nej los tau 20 tawm lub xyoo no, kuv nco nco nej li. Kuv hu tsis tau xov tooj rau nej es tam sim no kuv lub neej nyob txom txom nyem es kuv nco nco nej. Yog nej hnov kuv tsab xov xwm no lawm, thov nej hu xov tooj los nrog kuv tham thiab nug kuv moo, vim tias kuv tsis laib nej cov xov tooj li lawm na. Thiab hais rau kuv tus niam laus Suav Vaj, niam laus Suav Vaj thiab niam laus tsi Pov ntawd na, niam laus Xaiv Pov na. Kuv nco nco nej sawv daws txhua leej txhua tus niam laus. Es yog nej hnov kuv tsab xov xwm lawm nej hu xov tooj los nug kuv moo, nej txhob tso kuv pov tseg vim kuv nco nco nej. Tam sim no kuv muaj peb tug me nyuam es kuv tus txiv muab peb tso pov tseg lawm, kuv nco nco nej li no, nej txhob tso kuv pov tseg, muaj dab tsi los nej pab kuv thiab nawb. Ces kuv txom txom nyem tsis muaj txiv pab lawm, nej pab kuv thiab, ntxoov ntxoo hu xov tooj nrhiav kuv na. Es tom qab thaum yog tias kuv hais tag kuv rooj plaub yog muaj li cas kuv mam li rov qab hu los rau nej paub ne, rau nej sawv daws paub, nej txhob tso kuv pov tseg os. Los ntsib nej li no lawm xwb os, sib ntsib dua lwm lub sij hawm tshiab na. Txawm tias kuv tsis txawj hais, kuv hais tau qhov twg tsis zoo, hais tau qhov twg tsis yog lawm los thov nej txhua leej txhua tus ho zam lub txim pub na.